Nah, kita ngambil tombolnya yang di sini ya, yang di mobilnya nih ada tombol-tombol di sini ya. Ini kita lepas. Oke teman-teman, nih tombol klaksonnya buatan harus ngebobok dulu nih tombolnya. Nah, kita ngambil tombolnya yang di sini ya, yang di mobilnya nih ada tombol-tombol di sini ya. Ini kita lepas. Nanti tombol klaksonnya taruh di sini ya. Di solder dulu ya strumnya ya. Ada dua ini nih. Ada dua apa nih? Terminal. Ini teman-teman ya, kabelnya panjangnya 3,5 ya, nyambung buat nyambung strum. Kalau kurang kan dari sana tarik kabel ya teman-teman nih. Tarik kabel masuk ke sini, nanti keluar ke sana ya, kaki ya. Ini ya, masuk dari kabel lubang sana ya, ngambil kabel dari lubang sana. Ini kabelnya ke sini buat nyambung kaki. Nah, itu apa kabel apa? Ini kabel yang sana dari setir. Oh, ini harus yang putus fleksibelnya. Fleksibelnya ya. Ya. Jadi harus diputus ya. Iya dong. Oh iya. Ini inputnya di sini. Inputnya di situ ya. Nanti kalau abang orang ganti itu fleksibel, ini sambungin lagi ke situ. Oke, siap. Iya. Kalau mau pasang fleksibel lagi ya. Iya. Iya, iya, iya. Nggak ribet. Iya, siap. Tadi tarik di bawah kabelnya. Iya, iya. Nah, ini jadi nanti pakai sikring ya, biar aman ya, pakai sikring. Kalau nggak pakai sikring kita kurang aman. Iya, iya. Ini pakai sikring ya, biar aman ya. Ini ntar pakai ini buat sambungin kabel kaki. Ya, ini ya buat nyambung kaki ya bang. Iya. Sikring biar aman kalau koslet. Nah, ini ya tinggal masuk ke bagian apa nih bang? Strum. Bagian input ya. Ya. Nah, ini bagian yang satu ke aki ya bang. Ya. Nah, ini yang satu ke aki, yang ini sikringnya ya. Ini ya. Oke, ini udah pasang relaynya lagi. Kalau udah selesai kita tes klaksonnya. Kita rapikan dulu. Ini ya, tes dulu. Udah pasang semua, udah kepasang semua ya. Ini sekarang tinggal ngerapiin. Kita tes ya teman-teman suaranya. Buat teman-teman yang kabel spiral klaksonnya rusak ya, nah bisa bicara dengan cara seperti ini ya. Nah ya, lebih keren ya di sini tempatnya. Oke teman-teman ya, itu aja caranya, cara modifikasi klaksonnya ya. Semoga video ini bermanfaat. Mohon maaf lahir batin ya. Mau lebaran, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.